Assalamu alaikum báiyain, keén asó? Onora bála asó né? Añí aijja háñsfatalot gelam. Yián de asé háñsfatalor mazé esára goríbar agottú getor mazé zaiyóre silip luwa foré. Silip luwanor baade yián óilde esárar giya eriya mecin. Ebar mazé neeliyóre de asé tinnúa esára goijjé. Yar fore añáre barkúle neeliyóre aiccí, aái baade boiccí, sitor mazé hotón boóita foijjé. Kiyá esára dite ekká deri mikká óiye dé yíanolla bóli. Sóre sóre dite eçe thiañ di baade uddá lain dóriyóre boóita foré. Kintu ekkán thukin de silip. Toi thukin dán átot loiyóre boói táikki. Toi yáre de asé thiañ hodún di, ar óilde ki nam, boc, iín leká táke. Yar baade finally report ziyán niki aibó, yían hotón baade goríyóre dhakiyóre dibó. Tóile dhakiyóre di baade esárar hagos yían loiyóre ki finally esárar hagos añár átot aigiyói, añí yala dhaktor loi dahá goríyum. Dhaktoror de asé report ziyán dahá foror yían dahái. Toi ibá óilde dhaktor, dhaktoror ibá baade areggúa dhaktor asé. Ibá ye de asé fecár tecár mafiyóre yíantu areggúa injection maijjé, CT ar mazé neeliyóre. Finally yala añí last mani ki ya bar mikká neelir goi diya. Last yían de asé siri, siri baiyóre uçá foré lama foré, ar gordona ekkán de asé bic bic óiye dé uzu gorí no farir. Toi yían ebbare ekdom barkúle neeli aigiyum nidire báiyain.